apa lembek tipis. Jelas sudah. Bikin berapa biji? 4 toples. 4. Semalam. Pesanan atau memang bikin aja? Pesanan. Bikin ke semalam kue 10 toples di dapur. Iya, katanya lidah kucing bikin. Biar cepat kelar ya, Duti. Itu pesanan juga ya, Mbak? Iya, mau dikirim hari ini sama ini. Terlalu gulain ya. Keren angin dari mana? Oh, belakang. Itu kan belum dinyalain. Pak Pian, Dani pindah dulu. Oh ini satu nih, tiga. Ternyata gue nguasain 2 kursi. Cari Gue pikir udah datang sih itu. Lepasin kan. Bentar lagi. Itu ada motor. Intan udah datang. Motornya bapak gue, laki gue. Oh iya, di Sabtu ya. Kagak kerja ya kan? Ingatnya masih hari biasa aja. Enggak melibur ya. Nggak ingat hari. Apalagi malam minggu. Kalau ada yang pasang. Iya, Biasanya nonton ya sis. Ya enggak sih? Tadi dengan papa aja. paling Udah lupa lagi sama Misal dapat 2 suami. Astaga, poliandri, Bu. Kan poligami lagi. Ini, dipanggil kok enggak jauh. Oh, ini. Gedein aku dong. Lo yang ada lo yang bikin dulu kan? Ini. Ini pakai ini dulu nggak? Oh, enggak enak tadi. Oh, ini dulu Mas. Sedikit. Udah sih, ada bisa nah bikin juga kejunya ini. Itu apa setengah? Kamu udah bikin? Udah ada adonannya. Udah ada? bikin kakaknya, bikin kakaknya. Jangan banyak kakaknya. Sudah licin, selicin ya Pak. Ah, yang ada buntus. Lembeknya ya. Iya, kalau udah ada. Mungkin aku mas mau ganti maksudnya ganti resep. Orang sudah taunya ini enak. Pakai mente. Iya, orang ada yang pakai mente, ada pakai Kenari. Kenari juga kenari. kenari keras. Ya ada yang pakai dia juga ada yang. Campur juga. Oh, Mbak. Ini pakai butter yang unsalted, yang enggak ini mentega tawar kan. Pakai Wisman yang buat penawarnya. Jadi kayak pakai susu. Butter elevire kan susu nih. Oh, yang itu yang gede itu. Yang kuning. Pakai Wisman gitu, Wisman. Oh, itu kan yang buat pamat tabak itu ya. Kalau bener